mira su kagala hala so daga sukuni na alla nyaga ganne o su mulagana na beti ku timmando sudanga ya rabbi iyo conférence ndange palle angana soron khiri iri nyumanga an khawa annan sage anni nawari anni kuni yo taxe ke mana ni kenyay nalli katti soronga ni nawari idi me golle nyaade beri be general lan khibara ande nya anni me yadanga yo ni nawari i golli nyanginto igede segironta ko bewtu nan tengo na loterinka yo taxe ke mana ni kenya o do kharam mo ni insha Allah taala na'am awa kenya ni cheikhu lo jura nun qaga bagari mashayikhu nun go bonga non ay maketna barankita donc kunyi ndebe ga magana jonko kati jaman chusu ko mate kapa o cheikhu nun ko benu menu gere baranga na to cheikh mahmoud kumado cheikh abdullah koita o kunyi ndenyani fana nan tengi mashayikhu ku fu beni geri baranga kengeni o kharam mo abdullah koita ado o kharam mo malle koita ado kharam mo cheikh mahmoud quma ado mashayikh ni tanani bege giri bangenga nalli giyaro nalli kefo ke baray naraga nanti i me khalle nyani i li nyagali en ka koyni gadi ni nawari ado fubeni kha igeme koturni lenjuru nyagedi kaba koy o faba abdul qadir sago ado kharammo ibrahim jabi isude durgote ndeberi de girna qenne ndeberi de fikay mais lenjuru nyandi kaba igemeri ni sukuni nanyile kunyi den khere khere ne katti omani malmatuni begere sigiram paga koy oma sise jaguraga agere girna qenne be de golleke na kunyi agere wakati be warada oma abegedi mella saka khungre adam jikine oma mamma bintu silla ni suroga ni sukuni ade sere sugedi takke kefe kunyi den khere khere katti soroyi sorobe ni gede ko fonta hundi na khibare ke organisateur niku vraiment o me khempakitia geloga khay o kura rabbanya la khamisa dime jumanya conférence nga qaro imme gagnere ante dangini finlandi o fonnan kayu kengeni sonin kara fonnan kayu fubeni ga meja ke kama réseaux sociaux kama kenyani besudi se konyani sonin kara hajunga iremme soa besu gan katike beda anna kenya de berini ni hakuni idi wakati ni ngara na kar ken ko tay sukiraro e kake ama uronga ma la gasarantinto alhamdulillah meja sugedi takike fay fonnan kay sugedi golle ngara ogono kitin ko fmeya ogan katti fofo suda al ittihadu quwwa ogana fete fofo sula odanga wala kenyani meja sugedi takike fi golleke asunna waridu danga anya fananga anyodanga tuwalle ma filandi golle nya faga jopene kete alhamdulillah antaka sikki bi idnillahi taala na fonnan kaya gunto gononga o se ko ngeni kebe ga de berini o kittu ngeme kittu nasu kunyi besu togo ado besu jammu insha Allah awa kenyani cheikhu ko akhinu go bon khaga wono ngayri barakay donc maketorono ka kunyi ndena maga ado hakil tare na jonko kati abawni ago salni me hogu gele hene sorongo bonci gi halle yo wono khaga sigi bara haqiqatan tanangana sorongori kala hala ya nyagalindi ni silamini ga meli khini do dinan qibare saketi ga meli khini dala timen qibare faban kallano qibare aw sere nyagalindi ni siri kangana rawori gadi dingira bege wuti arogo maga oy me muradu fe amedo kita murtani nakshoto gede conférence fana be beri sal titanic afogo maga legro de conférence ke anilia parce que ya xenge ga meli khini ma yogoni ge khonu di romu après le micro sigindo ton ta conférence de berni o mani yogoni ga sikki ga bitene o de annulé o de ga Dakar o ile bien kutuna sage nalli conférence ke de ber murtal mais soro laga idi baga ina nyampo maga o ma wutu ke ganne maga filandi gadi li riye be ganyati Allah qibare Allah ganno di tangana yawmal qiyamah sikkento wenda li riyenga ado li risiri soro goni no di su franciano idi koruli iti sage i korisi ta kuno ko kita karo mamma nyimeno ke Ismail Sagoma iri su korita kuno ko nisiki mai bo asino kama asino ndoro ga siri walakin o ma wutu ke ganne maga yo alhamdulillah tariye gana nyana kharam mo ngere mo gere ke ga tambuntuga na biyo muta ganne maga o de kharam mo gebe gadi na nyille ke tambuntuga na Allah gana dugena no qutu no qube yiri wante geni sorongante li khina no sere suge me sigira kita ma serebe angero ankori taghura kita asuna yampo maga o mawtu ke ganne maga me ke gani khairi ay tagumanti sire yani na ko inanta alhamdulillah asu hamidu dinan na demanden kinyandi wala akhini ngono الشيخ إلاس الدكراني رساسا بانكو في أكني مجال قول لنا جباني ما يمي الحمد لله أي مري اعتذار كونغن دبري لي فهم بوما كما لي كم بوما كما سيري université bega banko ane ken khibare ay me ani magister nya gadi bo tuba khibaru gebe su asuna ya kama
bo kella hala kenya na gedo ko ati khibari sugana nyana gemme ngana nya kebe na kontrandi de berida sugule ende fe ari sigere sasa afage daga wala akhini ngere Cheikh Moussa Cissé Cheikh Suleiman Kanouté ogram mogo aywa Ibrahim Diagouraga Cheikh Ahmad Kaba wala khibaru ngere be ngana blana demande kini man numéro ni de fe ngere daga da batenga wala faransi fube ni ga abiro no nga ga gollini imma fo magare Cheikh Kharab Basuguna alhamdulillah Bakara Suguna Cheikh Ismail Sago akhin ngere Mustafa Soumare aken daga Nouakchott Daru inshallah wala golle kene ke daga mo yayi alhamdulillah agoni na kona fe ndare fankan kitta jaman kutu kana ko to malinga tani ngana ni France kunni ngana bloqué lay déplacer na daga conférence bane 2-0 na 6-7 millions na kofme conférence bane ke no Dakaron Gambie kenta i golle ti hajuna à peu près 10 millions e bien mutu 400 euros na daga deberi 8 millions re kenya kofme sali conférence nokko ke afalla kutelli wala mais ça Mali Mauritanie kenta ke ogre ke ko fme conférence avec 12 000 euros be combien kenta Mauritanie khalle kenali wala mais Mali job padi nya fayke sorom boga khala o me do conférence khoro du seberni Mali wala te Mali ni jele gini e me boga khala e ma fen aro age développer do Kenya mo be Mali nga ame développer kununga ado na profiter nako mo yogo yikummaga onum la ken système na nyom Mali nga tanange wala korogum yogoni yogola nyana na marumbo tere sukrautu ana daga deni ko foyo go yeno nga jigi banyani yagareke kasu fili sugaye atele gumbonya kini kharalo mo quoi aro biradini yo atele gumbon kini ya marquez kana daga deni antetuma nga khala ari tasi kome de beri après ndani muro murunde khirana kunyi wala malinga yere nanduada wala o hajungey ibe famini ngono Senegal ni naraga ube yogo naraga lumunu kutulu yagaru yogo neno nga sasa kuna nakasosu inaraga yaganu kutulu foni yono nga masi nyani mga naraga lumunu kuyugo ku kwafe naraga yinkolon kwafe naraga dia bo fona naraga ide mana kholla wanke foi metele nanti ay mane maga funjo ke keso bon anaraga tiebun soridanga adina yige ana illana kenge be nyane Senegal ni kendo de may kunna fakan khibare est ce que ku khasutumi me na fakan si kum maga déjà soronge di ko boko boy gatela den ino de mana lo ay ni kude courant de feñay soro ko sigiti buru jonko wala no mula kemenan kite malinga yogo gana tinna sigi buru be ga kininya sime ko daru ti buru ni ko motumire tankere tanaka tema man ko tas kebe ga tele e buru jonko be gana tinna sigi ta arbito sekirale wala nyamla nan profiter kunja mambane ni adi dema har yaga nungono ngai telli dema sellande de fe dima sinkoto ina rigi muntulu ina daga soro yogo ni serandi sufande de fe yeno ifa bani fatigano ay be ganka ube gara Allah ko da ketini dima singa daga andina bo xana matinde be en fait que suni de manana o ngani ni Kenya na wakati ngo ndika may ga mungunu de fa ban kalunga wala nyam la na profiter na kake fe inshallah gani inshallah tirne tana wano kene cheikh darura kita kempeti omuri fa inshallah aga kununya ni maremu warni digamu kuila bamaran khanendi pour que o marem bambaranu benu igado batenga na utu manikanuma voilà donc kuma kuntala suruye mi yedron faqat kamro fo ku waljumando parce que ni jetimne ke conférence a fora wagati la wagati min kunya wagati corona o benato mo bora kana keneka fo do de serakado saliere konnana donc cheikh ya ira ka fo ko o mi flene o makangal la nyini sabla palais de la culture no fora o yoro mi naka bon mais ni ay o yoro naka bon abe donc ni jamana naka klaga yoro fa o be femira o be dine kanu ira donc o dine kanu ka do ke dron anye dine kanu jogamna ala ga to anga nyogon soro jannatul firdaus fana konote donc klaga ira tugni ka foko anga mashayikhu chama be ni kenei ni uluere u chesringa maseku yere soro kenei ka tamfa Cheikh Abdul Qadir Sago nale rad sonikara o nyema bae aleni kafara Dr Ibrahim Jabi ulunu nyona woro chama be ani mashayikhu mununa na keneka o belajelen foku wani mando kata Cheikh Mahmoud Kumala kata qabla Cheikh Malik Koita Cheikh Abdullah Koita Cheikh Ibrahim Fariga uluni mashayikhu to Cheikh Bakara Sona Basona donc ani den kene yere dembaya dira maminu makata ambala ni ore adama jikine ani amba mama bintu silla Francis sigila donc kaira ka fo hala minu yere flene kene ga na minu kumbe kene nyemayala ayre masaw dobe unana masekado sali kono nana ka sababu ke sali koroen nganala sonama laidu tara nala sonama wakati nata hala teme
inshallah amena yorota yoro min na ka boni palais de la culture ye inshallah nin ka conférence ke ni o te ke bashi ye ko min na be dese inshallah cheikh aywa kuñindi diga legeru beno ga magana jon koy kati akhina ado media no jusu commande voilà do media voilà donc ay foli fana ta ka ɲɛsin mediaw ma kɛrɛnkɛrɛn la minnu ye ja ta ka ja cari ka ta furankɛnu na sifinw n'an y'a ta an balima minnu bɛ tiktok kan n'u ka wulikajɔw ka bɔn hali facebook kan donc ka taa an balimakɛ lamine keita zapa an balimakɛ musa dukure an balimakɛ soni bononte ka fara an balimakɛ abdurazak ture kan olu n'u ɲɔgɔnnaw caman caman bɛ yen mediaw ɲɛtaga 24 hudud tv tv sonike sisawane aga tv ka taga bila fo TV ani gundo TV donc télé ɲɛta yɛrɛ ale ni ka fara radio danbe yɛrɛ kan olu yɛrɛ fana y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ sabula kabini fɛn in tɔ tora tile 5 ɲɔgɔn ye don o don radio danbe tun bɛ a communiquer u tun b'a cari donc o fisamaca o bɛ segin ka taga danbe ɲɛmayaso ma ni o de y'an fa Mahmud Kuma ale ni a Cheikh Dr Ibrahim Jabe ale ni ka fara radio danbe membre bɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan inchallah Cheikh ko ɲini lagɛ o ko yiri legere be gano ngata nanti qarsa aw sumagati durgote nga gollu kubeni oga kama simme maga anantallam bange soronda ke conférence ande bangandi bawna nyumaga o ma bangandi kula halani kama ange walla haqiqatan natunko aman keke sako mali kibaru ma mo yego o ganani jamanu tanani ni ke ko Cheikh Musa Sisera ati maga konu onti jamanu tanani ganani nte kanani ni mele fofo sure nguti Dakar ngenentu murtani soni ko ngitu fe kanti mali o fay ke ani tafananga xarnge kabankili nanti ona sali ke utu mpentenya o sinyu kundunya mais iroju na ndangi mo koy ogame dude kebe taxu bo alhamdulillah ona besu kuni nke ka gango be deberni o suni fonnan kayunya ono kitu kinimei fabankallano be no gatayi ado lesemanto be ni ganonga ana logo khasona ndangi serege me opere kota nan dangi nanti kota mu mara dangi sere haju metiro wotunte go me jare amedo munyana aslan kota amedo 24 heures te dangi ni illa masaranga kenyage fel mo osu gollu nyani kenga alo nyana Allah do kunya soron segira ko kam o gana gango ndeberi no nyumu me ku bane lante fofo su deberi o ano kitu kapame o sugan katti batte bagandi ni na gollu bagandi ibe gana wor kebe sirengeni annan takke fay Allah ngolle nanti kero daru kero lenki khasuni bane ay golle keno ko qarso haju ngeme o suno kitun kinime ke ko ni nan tola e fosuda o gede conférence ke organiser agena ko eno gonga na bureau ta xundi na kero re besili wakati ngara dalilu nyano kam manan to gana to e fosude berni olaye mo gana bara o de besu kuni ayo sumagati drogotenga ayo magati ikhlasunga sero sugero tikebe alla gannan to gana tikenga ibe goro tikebe alla gannan to gana tikenga o duwangen ni kenyai no daga hammini jara ya rabbal alamin awa kenyani inshallah maremu ke wanyana taga ke goni girranga hambal mawni beke kenere koni kunche yoro e halbi minu be fe ka demeke ma hibenu ga mulla na demande nya holla ko nyun to ni numero ko benu ga kini palendi ken kota ku numero bana no ani kharawa khin dindini inshallah Allah nda ngete fa bankalla no do atoro haju gumo ku ngeni wotun tonga inshallah awa kinyani ya ho aga kinya nan qaso mogobe onata kan war baraje o bela jeleni ci oni baraje haketo benika wassalamu alaikum ورحمة الله وبركاته. وأمثل أهم شيء تمو أوه يشنو بنا